Tha an t-àm ann airson dùbhlan. Chan eil mi cinnteach dè cho cothromach 's a tha an dùbhlan seo, Becca. Na bi gòrach, Emily. Feumaidh sinne dealbh dha na rudan a tha seo a' pheantadh a chleachdadh air làimh chlì. Deiseil? Chan eil. Trì, dhà, aon, tòisich! Ceart. Tha mi a' smaoineachadh gun tòisich mi aig a' bhonn. Ò, chan eil fhios agam ciamar a chumas mi seo. Peantadh, cha deach ro mhath dhomh le bhith a' tòiseachadh aig a' mhullach. Ceart. Tha mise a' tòiseachadh leis an orains. Agus an uair sin tha orains. Chan eil sin a' coimhead ro dhona, a bheil? Is e air, well, chan eil sin ro dhona. Feumaidh mi ràdh. Tha orains air a suidhe an seo. So sin. Agus donn a' tighinn a-mach às. Tha eagal orm gu bheil na dathan agam a' measgachadh cus mar-thà. Mar sin. Ò, mar sin beag orains. Ò, 's dòcha gu bheil e a' coimhead math leis a' bhuidhe san ann ann. Chan eil sin a' coimhead dona a bharrachd. Chan eil e ro dhona, feumaidh mi ràdh. Agus Emily, bha dùil agam gum biodh thu na bu mhiosa air seo an-dràsta. Donn an sin. Measgaichidh mi orains agus fìon-dhearcan. Ò, chan eil fhios agam dè tha a' dol sin. Deagh, canaidh mi sin. Glè mhath, tha mi, well, tha na dathan ro fhaisg air a chèile, tha mi a' feuchainn ri barrachd buidhe a mheasgachadh a-steach don rud beag. Ceart, tha loidhnichean uaine, ach chan eil fhios agam a bheil bruis agam tana gu leòr. Och, nì mi pìos à seo an àite. Ò, sin mi barrachd uaine, sin cho fuaimneach. Ò, bhuail againn. Well, well, tha e math, feumaidh mi ràdh.